ЗухӀаялъул какил хӀакъалъулъ абунани, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة». Радал тӀаде вахъараб заманалъ нужер черхалъул бугеб лага рикӀкӀун, черхалъул ругел гьал ришалаби, суставал рикӀкӀун, садакъа кьезе кколила чияс. Садакъа бугилан нужеда кьезе бихьизабун. Ай, инсанасе кьун буго Аллагьас батӀи-батӀиял, гӀалимзабаз хъвалеб буго, 360 бугила гъодинаб лага. Бералниги, гӀундулниги, квералниги, килщалниги, кинабго цадахъ бугила 360 лага. Гьелъухъ нужеда бихьизабун бугила шукру гьабизе кинабго лугбузе. Хадуб абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолъие шукру кин букӀунебали: «فكل تسبيحة صدقة», щинаб тасбихӀ, субхӀаналлагь аби садакъа бугила. «وكل تحميدة صدقة», кинабгӀаги АлхӀамдулиллагь аби гьебги садакъа бугила, кинабгӀаги тагьлилги садакъа бугила, кинабгӀаги такбир, Аллагьу акбар, гьебги садакъа бугила. ЛъикӀаб жо амру гьаби, гьеб садакъа бугила, квешалъа нахъчӀвай, гьебги садакъа бугила. Гьанже аварагас хадур рехсолеб буго: «ويجزئ عن ذلك ركعتان يركعهما من الضحى». Гьеб киналъулго бакӀалда чӀола, кинабго жо тӀаса ккола кӀиго ракагӀатаб зухӀаялъул какалъ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من حافظ على شفعة الضحى». Щив чи вугонигила жинца тӀадчӀей гьабурав зухӀаялъул кӀи-кӀи ракагӀат, ункъ-ункъ ракагӀат, анлъго ракагӀат гьадин, микьго ракагӀат тӀаде щвезегӀан, ишуда дагьаб кӀиго ракагӀат гъодин баялда тӀадчӀей гьабурав, гьесул чурула мунагьал, жиндир мунагьал ругонаниги ралъдалъ пулабгӀан гӀемерал, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цогиги хӀикмат, аварагас бицарал хӀадисаздасан, зухӀаялъул как буго сабаблъун нилъее ризкъи тӀаде цӀаялъе, нилъер ризкъи гӀатӀилъиялъе. Кин гъоб букӀунеб? Суал кьезе бегьула чияс. Кинаб кодоб буго Аллагьасда? Сундул ихтияр буго Аллагьасухъ? Нилъеца аварагас малъухъе суннатаб бугонанигицин зухӀаялъул как банани, Аллагьас нилъеда ракӀалда букӀинчӀеб цо сабаб рекъезабула. Нилъер цо пикру цо бакӀалда чӀезабула, жиндие ризкъи гьанисан балагьизе. Данде билълъинабула гьабулеб иш, икъбалкьула гьабулеб ишалъулъ, кинса батананиги, гьаб зухӀаялъул как сабаблъун бугила ризкъи тӀаде цӀаялъе. Гьесинги кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб суннат буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цо-цо гӀалимзабаз хъвалеб буго жеги, хӀадисги буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ну, загӀипаб бугонаниги хӀадис буго: «المنافق لا يصلي الضحى ولا يقرأ قل يا أيها الكافرون». Мунафикъас зухӀаялъул как баларила. Мунафикъас «Къул я айюгьал кафирунги» цӀалуларила. Гьанже гьалъие магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз. Жиндир гьеб зухӀаялъул как бангутӀиги ва жинца «Къул я айюгьал кафирун» цӀалунгутӀиги, гьелда кидаго даимав чи, ващего баларев чи. Гьев чи хӀинкъизе ккарав вугила жиндир нифакъалъул гӀаламат батиялда букӀиналда. Ва кинниги гӀалимзабаз гьалъие шархӀ гьабун хъвалеб буго: «ولعل هذا خرج مخرج الزجر والتهويل», рес бугила гьаб жо аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зухӀаялъул как бачӀого теялдасан гӀадамал нахъчӀван, ай зухӀаялъул как гӀадамаз базе букӀине хьул лъезабун абураб хӀадис букӀинзе рес бугила аварагасул, гурого зухӀаялъул как балеб гьечӀо абун, «Къул я айюгьал кафирун» цӀалулев гьечӀин абун, загьиралда гьав чи мунафикъ абун хӀукму къотӀизе бугеб хӀадис гурила гьаб. Ну кин бугониги, загӀипаб бугониги хӀадис аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мунафикъас зухӀаялъул как баларо абун. Цо дагьаб яхӀ бахъизе ккела регӀа-регӀараб мехалъниги гьеб зухӀаялъул как базе. Цинги гьеб как гӀуж щола бакъ баккарабго, бакъ баккун хочол манзилалъха, хеч, хочол манзилалъ, ну, гьеб хочол манзил абураб жо борцун гӀатӀи ракьалда, нилъер магӀарухъеб данде кколаро, ну, магар-шагарго 3 метра, цинги 3 метра бащда гъодин эхеде борхараб мехалъ бакъ гӀатӀи ракьалдаха. Гьеб мехалъ щола гъолъие гӀуж. Ва халалъула гьадаб зоб бакьулъе бакъ щвезегӀан. Дагьабго гьетӀарабго къаде как щолаха, зоб бакьулъе бакъ щвезегӀан халатги бахула. Бищун хирияб гӀуж гъубазе къоялъул ункъго бутӀа гьабун цо бутӀа араб заман ккола гьеб. Мисал бачунеб буго. Рогьалил как ахӀулеб бугони, мисалалъе, сагӀат 5-ялда радал. МаркӀачӀул как ахӀулеб буго сагӀат 5-ялда къаси, гьоркьоб кколеб буго 12 сагӀат. Гьелъул ункъго бутӀа гьабун цо бутӀа кколаха 3 сагӀат. Радал ахӀараб рогьалил как 5-ялда, 3 сагӀат тӀаде жубана, 8 сагӀат, 8 тӀубараб мехалъ, мисалха гъолъие. Гьеб мехалъ щола гъолъие гӀуж. Гьелъ, диналъул вацал, цинги тавфикъ кьегиха аварагас хӀадисалда бицаразда гьоркьосан ккечӀого рукӀине, регӀараб заманги бугелъул, гьелъ гуккарасан гьечӀого рукӀине.